Abusyik lagèe nyan gara-gara Imran Pasè salah nyan, bang. Salah. Lôn langsung ju peugah salah kon nyan. Nah, mubalek. Imran Pasè lagèe nyan gara-gara Abusyik. Kamoe, pakon kupeugah nyan, jinoe kujelaskan. Watèe Abusyik ureueng gasien tinggai sinoe di Kanada, Imran Pasè hana turi Abusyik ureueng gasien. Tapi lôn hana peureulèe jak turi soe jih. Nyang meunan, nah. Di saat Abusyik ureueng gasien nyang ka trok keudéh Kanada, ka mulai dihijak ulama, difitnah ulama, diteunak ulama. Watèe phon jih that-that Abusyik ureueng gasien nyang teunak ulama deungon cara foto Abu Mudi, foto Abu Kutong, foto Walid Nu diedit diboh palang salib. Nyan, neudeungoe, neukalon. Diboh palang salib bak ulèe Abu Mudi, Abu Kuta Krueng ngon Walid Nu. Dituléh deungon kalimat kafé laknatillah dituléh. Na beungèh ni droeneuh lagèe meunan dihujat ulama. Droeneuh nan Muhammad gèt keudéh, tapi berpihak kepada awak teunak ulama. Nyang meunan. Di saat nyan keuh Imran Pasè beungèh. Soe hana beungèh lagèe meunan ulama diedit foto ipeugah ulama lagèe meunan. Soe hana beungèh. Saat nyan keuh Imran Pasè dicari tahu soe nan Abusyik, pat gampông Abusyik, pat teuh tinggai Abusyik, peue seubab jih dihina ulama. Ya, Imran Pasè lagèe nyan gara-gara Abusyik. Ureueng laén dum nyang Aceh pun hana ureueng laén hana geutanggapi. Dum ureueng tanggapi. Makanya dum ureueng tanggapi. Kon Imran Pasè mantong. Cuman ladôm ureueng nyang tanggapi, tokoh-tokoh teungku-teungku Aceh nyang geutanggapi langsung gak lapor bak Kapolda. Le that Abusyik ureueng gasien nyang lapor bak Kapolda ka. Tapi Kapolda han jeuet jicok tindakan. Oh, watèe dikalon jejak Abusyik ureueng gasien nyoe jih trok u Kanada dibalek UN, kon dijak ngon paspor. Seandai Abusyik ureueng gasien nyan dijak ngon paspor, ka baroe jih ka ipuwoe lé polis Interpol melalui red notice nyang geuteubiet lé Kapolda. Mo. Jinoe Kapolda han jiteubiet red notice keu jih karena status Abusyik ureueng gasien warga negara Kanada jih jinoe. Woe Aceh jih payah peugah paspor. Lagèe tanyoe jak Malaya. Han jiteubiet red notice kepada warga gob lé Kapolda. Seandai jih Abusyik ureueng gasien jinoe dijak u Kanada lagèe tanyoe jak u Malaya pakai paspor, ka baroe jih ka ipuwoe lé polis Interpol jih. Na mo, bang? Ya, meunan. Bèk salah-salah droeneuh peugah haba, bèk balek-balek, bèk lempar batu sembunyi tangan nah. Nyan droeneuh nak berpihak kepada Abusyik ureueng gasien, bèk salah-salah Imran. Berpihak ju, bang, bèk peugah, bèk fitnah-fitnah juga, bèk peugah nyan fitnah nyan. Nah, Imran Pasè lagèe, Abusyik ureueng gasien lagèe nyan karena Imran, gara-gara Imran Pasè kon nyan. Salah. Imran Pasè lagèe nyan gara-gara Abusyik ureueng gasien teunak ulama. Kan Imran Pasè adak lôn beungèh tu. Ureueng Aceh laén mandum beungèh. Pat ureueng nyang hana beungèh geuraju beuti foto ulama diboh palang salib bak ulèe, dituléh kafé laknatillah. Droeneuh na beungèh. Peue nyan? Bèk na peugah haba meubalek-balek na galak tu, beuh. Nyang meunan. Droeneuh nan gèt keudéh Muhammad, tapi berpihak kepada awak teunak ulama. Beuncara lagèe meunan. Assalamualaikum, syedara. Nyan ka neubela Imran Pasè. Han jeuet keu gob na duna. Imran Pasè kon Imran Pasè. Pokok, peue ka jijok tumpôk jatah péng aneuk yatim. Cuba droeneuh peugah. Meunoe wajéb, bang? Anggaran aneuk yatim nyan jih dari APBA kan? Anggaran aneuk yatim dari APBA. Nyan pih meunan, pih lôn hana teupeue cit. Peue na, peue hana, hana lôn teupeue. Nyang meunan, lôn hana lôn jeuet peugah, ata hana lôn teupeue. Peu kheueh na anggaran aneuk yatim dari APBA? Berarti meunyoe na, soe ketua pengelola anggaran aneuk yatim nyan? Ya. Apabila memang Imran Pasè ketua jih, nyan jeuet neutudoh, jeuet neukheun lagèe meunan. Cuma meunyoe kon Imran Pasè ketua pengelola péng aneuk yatim, ho teuma jih neupajoh péng aneuk yatim. Ka nyan meunan. Nyan logika jih lah tapeugah. Ya. Oh, kecuali Imran Pasè dilantik ataupun diboh keu ketua pengelola anggaran aneuk yatim. Nyan tamong logika watèe neupeugah lagèe meunan lah. Cuman, meunyoe kon jih ketua pengelola anggaran aneuk yatim, ho teuma neupajoh. Ka nyan meunan. Nyang keudua, lôn kon lôn bela Imran Pasè, Bang. Kon lôn bela, hana lôn turi lé Imran Pasè. Lôn turi bak media, cuma ka trép lôn ikuti Imran Pasè. Dari thôn 2008 orang lôn turi Imran Pasè. Kan? Kon lôn bela jih. Cuman, lôn luruskan komen bak video nyan. Ya, meunan lah, lôn luruskan. Bahwa ipeugah bak komen nyan, Abusyik ureueng gasien lagèe nyan, gara-gara Imran Pasè. Kon meunan. Meunan na, kon meunan. Imran Pasè lagèe meunan. Gara-gara Abusyik nyan beutôi. Ha? Hana lôn bela Imran Pasè lôn. Peue pasal nak bela? Ha? Meunurot diri bidan. Cuma na kesamaan mungkin, kan? Na kesamaan horot. Imran Pasè bela ulama, cinta terhadap ulama. Lôn meunan cit. Ha. Na berbeda lôn ngon Imran Pasè. Jauh berbeda. Berbeda horot. Mungkin di segi pandangan politik, ya. Nyan hak gob, ai dah urus dia nyoe, ya. Nyan beuna dua. Weh, pokok jih, ya. Salim duri, weh. Sehat-sehat lebih, nah.